Что 2-2 сравняти. Или кӀел бохьате, кӀел бохьате, тӀехула яккха. Сами себе два мяча привезли. Первый вообще с офсайда я. Орденок суна, Абу Васай, заброш. Эй, штрафной, правильно, боковой, чё, эй! Эй, судья! Отклонился, йо, говорю! Просто боковой. Дай, дай, йо, говорю, йо, камер. По краю, по краю, мама. Амич, штрафной, Маина! Куля, эй! Куля! Куля! Эй, судья! Хьаверза хье. Сори, мо, АтӀе ма дийца, АтӀе дийца. Ой, собар. АтӀе. Ма дийца, ма дийца, ма дийца, ма дийца. Ма дийца. Оцу ман ала ду, капитан ву дон. АтӀе. АтӀе. Ала ма дац. А, не, сов хӀумаш ма дийца, оьш дон. АтӀе. Боковой что, фиксировать. Сразу боец, сразу, сразу боец. Карточка гайтла оша. Карточка. Муслим, карточка гайтацу. Милу ханчи. Рамзан, Рамзан. Анзор, Анзор. Замена. Дагайка. Игрокаш, хьалаца, игрокаш. Муслим. Муслим. Жим хажита. Рамзан, Шемил, гол, дальше, Шемил. Ой! Дигер! Да, ази, абег! Дигер, дигер! Тевден команда. Хокасани, Ярон, хокасани. Шемил, хокасани, Ярон. Полубирчу 3-2 хьала ю. А, пас селер. Пас селер дик. Шемил бо. Я 3-2 ю. Рамзан, хьажал, Рамзан, центральный хила веш ву. Центр хила веш ву. Судья! Боковой, боковой. ЧӀогӀа ма ала, ма дац. Вайга йо, свободный! Свободный! Ага, хотят на результат влиять, да? Игрок шхьалаца, игрок шхьалаца! Белисин. И центран хьуьга хьашу вец вац. Хьаяйт, хьаяйт! АргӀил, аргӀил, аргӀил! Рамзан, хьажа, Рамзан! Хорош. Хорош. Давай, давай, давай! Судья! Судья, слева, да. Жёлтый! Нормально, нормально. Первую. 2-0, висидеш. 2-0, висидеш. Давай, Сих хӀунда луш ву шо? Молодцы, а, молодцы, а. Долгая тоже. Судья! Грубо играет. ХӀун хиллехь, куьг даккхавдиш ду хьан, хьаэци, куьг хьаэци, хьалагӀаттан ду. Вай, вай. Валла, ду-кх. Массо а вара иза мишта. Мухьаммад, хьоьга йон! Хьай, дика яро, нормально, Мухьаммад, нормально. Эгар хилал дика яро. Дика хьан хир яри, вахтаьӀни яри. Да, не, удобно, да, это, но всё равно удар ма йицо дика. Кхерам таса ма беза удар еш. Угловой! Бойся, бойся, тӀехилал, тӀехилал, тӀехилал. Руслан, отбела. Спокойно, спокойно, мама, тихо. Руслан, отбела. Охьаваьлла, Абу Вайса. Хорош, хьадели, хьадели. Шахе тайм. Тайм шахе, перерыв ю.